penso che la lavur es es also per homens e per duonnas. Quest onn ha negina dunna. Quei ei buc la nova situaziun che ei ha dapliras. Und früher hat es tatsächlich auch gegeben, dass mal ein Gast gesagt hat, nein, mit einer Frau gehe ich nicht. Schi's lavura uschè aint in aint in chomps cun blers homens, lura as tschüffa ün pa pel düra. Hey, ciao ti. Io sun la Seraina e sun via alla camona da Boval ella Val Morteratsch per firmar miu niev clic davart il tema alpinissem. Per lez sun ducrà Giulian Dretg liug, vi che davostier, cheu, culla cul Bianco Grat dil Péz Bernina. Has insumma saviu ch'i dat la clamada dil guid da muntogna dapi 200 onns? Umens datti fetg biars in quella clamada, dunnas gnanc ina ga tschien. Jeu less saver daco che quei ei aschia e sche quei disturba insumma. Agl emprem savein ir cun culla Gianna, ella ei guida dapi in onn. A dat cheu il cuors da greppa glatsch. Quel entscheiva igl emprem cul modul da reiver buc lunsch naven dalla staziun da Morteratsch. Il cuors ei cudischaus ora cumplettamein cun nov participonts e treis participontas. Perquai datti naven dall'entschatta duas gruppas. Ina pigl aspirant Kevin ed ina per Gianna. Beim Hochtouren haben wir eigentlich wie so ein bisschen zwei Hauptaspekte, die, die man braucht. Das eine ist so ein bisschen der ganze Aspekt im Felsen. In mo quater gis emprenda la gruppa da basa en si tota teoria e practica chi drova per saver ir sin turas en aulta muntogna, sur glitschers e cun passaschas da reiver. Per Gianna, che enconuscha la gruppa Epir dapi la damaun, datti buca bia da mussar e coordinar. Ella sto er spert capir la dinamica dalla gruppa e procurar per ina buna atmosfera e mirar da pigliar giu mintgin sin siu livel. Ils participonts han differentas experientschas, ils biars ein entschaviders. Las aspettativas es adüna difficil, o id es adüna da verer spontan che cha la glieud maina, che chi san fingià e lura cun quel nivo as poja as poja lavurar, far pass per pass, o quai es important. Per els e eir per mai chi nu dvainta massa caotic e cha cha tuottüna fa gl'ot roba chi'd es privlusa. Sto schon adüna ün pa avair ils ögls dapertuot. Dapi in onn ei Gianna guida diplomada. Ella ei, sco biars auters guids è, emploiada tier differentas scolas da guids. Leu dat ella regularmein cuors, sco per exempel quel cheu da greppa glatsch, ni accumpogna persunas sin turas. Ella ha bugen omisduas disciplinas, mo ils cuors han per ella in avantatg. Quels sun pro minch'ora al bler, o quels sun eir schi gnanc ün pa plü trid, quels per la glieud eir interessant e sche tü fast halt be turas sün piz, lura schi dess trid ora, lura tuot tenor nun hast nun hast pü nöglia. Ils cuolms ei ina gronda fascinaziun, er per mei. E grazia als guids daventan quels siemis er savens in success. Mo buc senza nuot. Guidas e guids ston ver in enorm fundus da savida tecnica e practica ed esser fits sco mo enzatgei. E quai ston mussar si gia avon la scolaziun. Tgi che vul daventar guid ni guida da muntogna sto far schon differentas caussas ordavon. Per l'ina ston haver ina attestat da miedi che gi ch'ins ei fits avonda. E per l'autra sch'ins mira la grafica, la scolaziun va in, dus, treis onns. Ed ins sto aber far in examen d'admissiun avon ch'ins sa insumma ir ella scolaziun per daventar guid da muntogna. Ed in lezza ston se purtar cun la gliesta da turas, ne ch'ins gi tgei turas ch'ins ha schon tot fatg. Sin quella gliesta eisi si che schon vi fatg diesch turas da skis sin territori da Glicè, diesch turas da skis cun silmeins melli tschunc meters d'altezia differenza. Tschun rutas da reiver da sis B plus e tschun cascadas da glatsch. Et Luzzanza è un'indica sch'ins ha fatg autras turas illas Alps, aber tut quai, quei 70 turas ston schon bi fatg ils davos treis onns, avon ch'ins astgi insumma s'annunziar per la clamada da guida muntogna. Quella gliesta datti schon in detg mument. Denton era quella pli baul buc schi cumplessiva sco oz. Persuenter veva l'entira scolaziun schon in tef ferm militaric. Quei che è Erika Bühler-Seitz ha sentiu en sia scolaziun. Ella ha fatg il diplom il 1993 ed ei daventada l'emprema guida dil Grischun. Ed jeu visetel ella a Bever, nua ch'ella stat oz. Ich tanze jetzt mal schnell filmen. Hallo, guten Morgen. Ich bin Seraina. Hoi, Seraina, hoi. Sia scolaziun ha Erika buca sentiu fetg emperneivla e l'intervesta eis ella pronta da raquintar a mi da sias experientschas. Ella era la suletta dunna sin bunamein tschien umens. Es ist für mich in dieser Ausbildung in dem Sinne nie so wirklich angenehm gewesen. Es hat einmal, ganz am Schluss, hat es eine Kletterwoche gegeben in den Dolomiten und das ist wirklich mein Element, das Klettern. Und je steiler, desto besser. Und ja, ich habe dort wirklich brilliert. Und dort habe ich mich wohl gefühlt, auch mit dem Experten. Der hat uns einfach als, ich habe dort auch locker können beweisen, dass ich es gut kann. Ist dann Aufgeben nie ein Thema gewesen? Ja, in dem dritten Jahr habe ich mir einfach gesagt, jetzt habe ich schon so weit gebracht, jede nächste Bergführerin hat es einfacher. Stellst du auch fest, wenn du in die Berge gehst, dass das eine neue Generation ist? Es ist eigentlich nicht mehr die Frage, ob mir jetzt Frau oder Mann ist, der auf den Berg geht. Ella raquenta adina puspei exempels, sco ter ina tura sil Pizzo Cengalo, in classiker per turas da reiver ella Bergaglia. Ich hatte da 4 Metzger am Seil. Und ja, die haben schon so einfach ein bisschen, hast gespürt, so ein bisschen Zweifel gehabt. Warum müssen wir jetzt mit dieser Frau am Seil sein und nicht bei dem Mann? Und dann habe ich halt da einfach so eine kurze, steilere Variante genommen. Und dann sind sie alle eigentlich kurz im Seil gehangen und haben gesehen, ja, ich heb sie ja. Und dann sind sie stolz hinter mir hergelaufen, nachher die ganze Woche. Welche Gäste hast du denn lieber gehabt, Männer oder Frauen? Ganz am Anfang bin ich angefragt worden, um eine Frauen-Skitourenwoche zu machen. Und das ist nicht so eine tolle Erfahrung gewesen. Frauen können gegenüber Frauen also ganz, ganz gemein werden oder ekelhaft oder sich ausspielen. Also, ja, und ich bin schon eben eher in einem männerdominierten Haushalt aufgewachsen und durch das bin ich mich das auch ein bisschen, auch ein Macho-Gehabe, ein bisschen gewöhnt gewesen. Was denkst du, wie sieht der Bergführerberuf in 30 Jahren aus? Ich erlebe ja jetzt, dass ich praktisch nie mehr gefragt werde. Von daher ist es schon ganz anders. Ich weiß nicht, wie sich nachher ändern. Also ja, dass noch mehr Frauen vielleicht unterwegs sind. Aber ja, ich finde es jetzt schon sehr angenehm. Gianna ha absolviu sia scolaziun gl'onn vargau ed ella ha buca sentiu schliet il disequiliber denter um e dunna. Mo cur che Erika veva finiu sia scolaziun, veva Gianna grad inaga dus onns. Ant la scolaziun d'eirna al cumenzamaint ün pa dapü duonnas e lura d'eirna vaira lönch be duos duonnas. E veramaing d'eira adüna nun hai giovà üna gronda rolla, scha tü d'eiras in gruppa be cun homens, quai d'eira bler il cas, o cun amo ün'otra duonna. I d'eira adüna fich colleghial. Oz meina ella la gruppa sil corn da Boval sur la camona. La finamira è d'emprender di en suga cuorta, in'impurtonta tecnica da segirar in l'auter in terren teissa d'alpin. Munta ella ha puspei ina gabbia da tschintschar a declarar. Wenn wir jetzt laufen und sie macht irgendwie einen Ruck oder so, dann spüre ich es. Und dann kann ich sie jetzt so wie hinter dem Zacken sichern. Das Schaufel hast du in einer Hand und das Seil in der anderen. Also das ist nicht gut. Du musst mit dem Becchi musst wirklich zu ihr, das dvainta schon Stangel. Es sto quintar bler e es eir cool schi sun interessats, ma minchatant nu schmetta pü cun dumondas. Ad ella ei era responsabla per la ruta, ch'ella coordinescha cheu cugl aspirant a manader dalla secunda gruppa, Caven. Insomma ei la clamada ina constanta bilantscha denter responsabladad e Difficil es adüna ün pa chi's voul spordscher als giasts il pü pussibel. O quasi ün pa ün squitsch chi's fa eir a sai svessa. E da tschella vart as bada però suvainz cha cha damain es per part eir dapü. E lura as renda il bler dapü da far alch ün pa pü simpel. A schon vai dalla greppa si. Cheu eis impurtont da star ensemen sco gruppa. Cunzun per che il terren ei malsurveseivels. Mo duas participontas ein tuttenina tuttina vita la gruppa da Caven a Gianna sto schular anavos a spitgar sin ellas. Wir müssen jetzt wie schauen, dass wir die anderen nicht, nicht verlieren. Schi s'es svessa vid manar üna üna gita, lura poss tü controllar la situaziun e uossa sun es veramaing chi mainan las suadas e lura stöglia dar ün toc la controlla our da man e lura hai, lura capitan halt uschè situaziuns. E eir fingià gnü situaziuns cha n'ha sco badà cha chi füssen plü jent insembel cul sche no d'eirn üna üna guida, ün homen ed eco duonna, cha tschertas persunas as sentivan ün pa pü sgürs pro l'homen, ma il bler nu nun es la la glieud uschè also dependa lura pü co cha tü fast e co cha tü rivas a a discuorrer cun els e communichar cun els. Quei sentiment han els participonts. Also wir haben gesehen, dass dort der Name Gianna steht. Und ich habe es eigentlich noch sympathisch gefunden. Also ich hätte es jetzt überhaupt nicht erwartet oder das Gefühl, dass mit einem Bergführer besser wäre. Im Gegenteil habe ich irgendwie das Gefühl, dass eine Bergführerin irgendwie noch einmal anders dran geht. Ich weiß nicht. Was ich mache, ist so, dass ich mir generell, wenn ich auf der Suche bin nach irgendwas, dann schon draufklicke, was diese Person, wie sie sich selbst beschreiben. Aber ob das jetzt ein Mann oder eine Frau ist, spielt für mich keine Rolle. I vegn plaunsiu sera, a Gianna ei culs patratgs schon daditg til gi da damaun. Oz il gi per cletg cun mieds d'agid tecnics. Pli baul era lez auter. Insomma era la rolla dalla dunna tut in'autra pli baul ed ils guids, quei ch'era fetg ditg ina domena dad umens. La historia dils guids da muntogna entscheiva avon 200 onns, igl onn 1826. Schon lu era igniu definau e detg ei drova ina scolaziun pils guids. Propi a flurir ha quello per entschiet els onns 1850, cur ch'i mavan buc pli ellas Alps mo per far perscrutaziun ni per far cartas topograficas, mobein propi per far turas alpinas e pel plascher. Igl era il temps dallas premas ascensiuns allas grondas ambiziuns, perche la pezza sur 4000 ein tutta vegnida prema ascendida tochen igl onn 1900. A quai muntava è ch'ils guids eran pli tschercai, perche che la muntogna savevas gia mo culla glieud che enconuscheva è propi il territori. Ad aschia hai dau il Melchior Andregg ed il Christian Almer, els ein ils emprems dus guids dalla Svizra. Quei stau igl onn 1856. E perquei ch'igl interess veva priu tier aschi fetg ei quei diember da guids spert carschius sin plirs tschiens en Svizra. In tec auter vesi oz las dunnas. 130 onns suenter che els dus han fatg la patenta, eisi dau las empremas dunnas en quella clamada. Tochen ils onns 1980 eri scumandau allas dunnas da far la patenta, zuppau sut il motiv che dunnas astgan gie buc far militer. Militer era pli baul la premissa per ch'ins sa insumma far la clamada. Il 1986 eisi lu dau l'emprema dunna ch'ei daventada guida dalla muntogna en Svizra. Quei era la Nicole Nicky de Friburg. E quei propi stau in grond mument historic. 1986 mit 30 legte sie die Prüfung zur Bergführerin ab. Sie war meist die einzige Frau unter Männern. Sie kannte es nicht anders und es störte sie auch nicht. Oz, 40 onns pli tard, dat in melli 367 guids e 50 guidas. La scena ei vida semidar. Aber ins astga buca scumbigliar, clar, i dat bia dunnas che van ellas Alps, che van silla pezza e che fan bia turas, aber i dat lu tuttina paucas che tschernan quei sco clamada. Il 2020 ei lu dau in ulteriur mument historic, perche che lu eisi dau per l'emprema ga ina dunna alla testa dils guids da muntogna, Rita Christen. A lezza meins ussa per saver tge che l'Associaziun svizra da guids da muntogna fa per gudignar dapli dunnas per la clamada. Bialas neblas. De. So. Co era quei per tai? Ti has finiu il 98 sco dieschavla guida in Svizra. Pren ina ga cun nus. En quei temps eran ils cuolms, l'alpinissem in territori fetg, fetg masculin. Ed per mei dad ir a cuolm, da far la formaziun, quei era in pass in tec special, aber jau sesentevel fetg bein cun esser en quella rolla. E quai ha è da far che miu mia famiglia, miu partenari Martin, quals quetevan tot ina buna idea che jau fetschi e han susteniu mei fetg. Quei quei midau? Ella formaziun eis ei schon aunc adina aschia che las femnas ein en ina situaziun da minoritad extrema. La Gianna ha giu il cletg dad esser cun quatter autras dunnas, quei ei il record per nus, quei vein nus avon mai giu. Aber quest onn ha negina dunna. Quei ei buc la nova situaziun che ei ha dapliras. Quei va dad esser quetliau el futur aschia che ei negina ina ni duas. E per quellas va quei ad esser la situaziun da da s'arrangiar cun quella rolla pli vesibla. Tge fageis vus lu sco associaziun da guids da muntogna per che dapli dunnas fan quei mistregn? Nus vein en nossa strategia actuala la finamira da promover dunnas en nies mistregn. Nus vessen fetg bugen dapli dunnas. Ed nus vein fatg ina Umfrage tier tuttas che han finiu la formaziun, che ein vidlunder e che ein interessadas ed sin basa dallas rispostas vein nus definau differents mesiras, sco per exempel dad empruar da ver dapli dunnas sco expertas en la formaziun da giuventetgna e sport e dal Club Alpin Svizzer. Aber vi da tgei schai quei lu che dunnas fan buc quella scolaziun? Nua smacca il calzer? Ina raschun savess esser il timing. Ins fa la formaziun da guid sco secunda formaziun professiunala e lu ha ins da 25 da 31 onns en quella fasa e vid ina donna ei quei era la fasa naua ins sto sedecider less jeu ver ina famiglia, affons ni buc. Disturba quei insomma, schi ei buc schi bia dunnas? Ie, ina damonda fetg giustificada. Quei era adina era miu patratg. Quei, las portas ein aviartas. Impurtont eisi che mintga dunna che vul e che ha las capacitads, che quella sa far quei mistregn en ina faire moda. Quei è ok, ussa per tei da saver che vegn el futur ualti tschunsch buc da bia dapli dunnas che s'annunzian. Ie, ie. Also ok per chi va halt buc auter. Ni tgei ok è quai? Ok vuol dir che schi ditg che tuttas che volan han la curascha e vegnan, lu ei quei bien. Ei para che ei dat buc schi biaras che volan. Ia stas gi in tec trumpada la quella risposta schon anavos mai. Rita menzonescha pliras ga che l'associaziun promova bugen las dunnas, mo ch'ellas han la fin dels quens buin status special. Igl examen d'admissiun stoppi esser medem stregn per um sco per dunna, perche suenter duront luvrar eisi gia lu è bu auter. Di 3 de 4 han tschiet. È oz spetga, suenter in reensolver, in'ulteriura porziun nova savida. Ma il tema della promoziun da dunnas lai buc liber mai. E discuor cun Gianna davart quella problematica. E pens fich bler nu poss lura alla fin dellas dels quints nu poss forsa neir far. Dimpersè sto forsa eir müdar ün pa il pensar aint la populaziun, no, chi sa hai chi dvainta ün job attraktiv eir per duonnas e chi sa eir che precis chi's fa dürant la lavur. O eu pens cha blers nu nu san qua gnanca. Tochen che nus vein trer en las carpialas cuozi aunc in tec. Ei ei da traversar massa glera a crappa. Il glitschè ei sco biars auters è ius anavos. Nus mein nus sil glitschè. Io sun priu il filmar in tec davos la gruppa. Aber what a cool, ins vesa che schon dapertut che glatsch e neiv. De, ils guids e las guidas procuran schon per bials moments. Che sa schon capir la fascinaziun. Lu dat ei puspei bia niev. Emprema ga trer carpialas, emprema ga ir sin glitschè. A Gianna sto declarar tut ils detagls, inclusiv che stoppien unger en la crema da sulegl e sut il nas, per dalla neiv che reflectescha da sutensi. Ia vesel la rolla che Gianna ha sco guida ei buc mo da manar segir la glieud da dater beni sin in péz, mabain eis ella inaga scolasta, diplomata, mentura, psicologa, managera, in'autra ga fotografa, a forsa magari ein tec mumma sin temps dalla gruppa. A malgrad ch'ella ha adina bia glieud entuorn ella? Schi, sco guida sainta schon adüna darcheu suletta. Quai es schon uschè. O tü est bler tuot tenor cun glieud cha tü nu cugnuoschast e lura nun haja las istessas discussiuns sco cun inchün cha tü cugnuoschast natüralmaing. E lura es adüna bel schi's vezza sün chamonna guidas chi's cugnuoscha fingià o schi's cugnuoscha eir ün pa il team da chamonna, schi's vezza co fatschas chi's cugnuoscha, quai es adüna, quai es adüna fich bel. Ja, geh doch voll runter. Mal schauen. Es important da far curascha. Schi, minchatant schon. Schi, schi. Perche cha davo bler han gust, schi han lura fat l'experienza. Bist du zuunderst? Ja, auf mich. Ja, dann kannst du wieder raufklettern. Was heisst, ich muss zuerst mal raufkommen? Durant treis dis vai jeu saviu accumpignar Gianna a sia gruppa. Ei è buc sempel da tractar la damonda da co ch'i dat aschi paucas guidas, senza ruschnar giu en clischés davart tgei ch'ina dunna ni umens san far meglier. Forsa ei la damonda in'autra. Disturbi insomma che mo 3% dallas guidas da muntogna ein dunnas. Ni drova ei forsa semplamein dapli temps e meglieras pusseivladads per cumbinar meglier famiglia e clamada? In fatg resta. Schebein che existan tochen oz mo tschunconta guidas da muntogna en Svizra, Mintgina dad ella ha in exempel per persunas che pondereschan da suandar la medema via. Pertgei pli visiblas che ellas guidas vegnan, a pli tgunsch vegnan autras inspiradas da far il medem pass. Per Gianna in mintga cass ei quai ina dallas pli bialas clamadas. Il bel es cha tü hast adüna coura aint la natüra, tü hast in bels lös, bels panoramas, tü post lavurar insembel culla glieud dürant lur temp liber, cun alch ch'els vegnan a far voluntariamaing. Also da quai nan ha schon il bler hast üna bella lavur.